Nakkeda Gurutta Imam Al-Ghazali, 100 essona melo na mate te, Pak, Bu. Engka memang ni pabbirita iyanatu Puang Allah Ta'ala. Bahkan naseng anre Gurutta Imam Al-Ghazali, 40 essona pura assara, lisu situ paeng Puang Allah Ta'ala biritayangi, kada engkani tanrana. Bapak Ibu yang saya muliakan. Bahkan nakkeda anre Gurutta Imam Al-Ghazali, 7 esso melo na mate te, Pak, Bu, pura assara, lisu si Puang Allah Ta'ala biritayangi. Bahkan nakkeda anre Gurutta Imam Al-Ghazali, siesso siwenni melo na mate tauwe pura assara, Bapak Ibu yang saya muliakan, naweressi tanra Puang Allah Ta'ala. Iyana membuktikangnge, iyasengnge amateang, Bapak Ibu yang saya muliakan, pura mancaji taro bicarani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbikke. Bahkan esso matena tauwe, Pak, Bu. Iya. Esso matena tauwe, nita sitongeng-tongenna iyatu tauwe melo jokkai penjempuna. Nakkeda Nabitta, tellu onrong amuya de tolle mewe keluargaku. Tellu onrong, Pak, Bu. Nabitta de nulle mewe keluargana, apalagi di. Nakkeda Nabitta, tellu onrong degaga tau mulle mewe keluargana, tasseleng maneng tauwe. Ketika berada indal mahsyar, di padang mahsyar, Bapak Ibu yang saya muliakan. Siaga ittana te ri padang mahsyar, Pak, Bu? Iya, kokkoi padang mahsyar, engka mo ukuranna wedding narekeng anre Gurutta Panrita. Nakkeda anre Gurutta Panrita, kalau di padang mahsyar ittana te ipatojo, tajengngi ketetapanna Puang Allah Ta'ala, khamsuna alfu sana. 50.000 taung. Jadi ko 50.000 taung ikali 1.000. Karena siesso okko ahera, 1.000 taung okko lino. Jadi ko hitungan-hitungan 50.000 taung ikali 1.000-i, siaga ne tana te patojo, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana yaumal qiyamah Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbi kengke hadirin ragisi salam malebbi kengke, alhamdulillah. Ne pappujie napunnai manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puangnge warekkengngi sunge'na atanna sininna engkae ri lebo'na iye tanae, termasuk alena keluargata almarhum Bapak Alimuddin. Puangnge pinrangiki addisi-dising koto paimeng kesempatan untuk hadir ri wettue simata akkatta iko belasungkawa. Nasaba engkana sala siddi siji selletta keluargata lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare'i natarima madecengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sininna appala decenna, sininna pangkaukeng decenna, nariaddampeng lao ri sininna atassalanna, lebbi-lebbi papaimeng iwerengngi asabbarakeng lao ri sininna keluargana untuk tarimai paccobana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa nennia mappassalama massallu Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai akkeccioreng lao ri sininna pangkaukeng decengnge, Lo ri sininna warekkada tongengnge, nato pada wedding engka salama lino nennia akhera, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere, enrengnge sisella malebbi kengke hadere, riasengnge amateang, Pak, Bu, pura mancaji taro bicarana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pura mancaji katatapanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benengnge de' namate tauwe, Bapak Ibu yang saya muliakan, yako mareppe'i ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanja amala sempajanna, makanja pangkaukenna, pura de'na namate Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benengnge de' namate tauwe, Bapak Ibu yang saya muliakan, yako massahabai sininna pangulunna malaika'e. Yako massahabai pangulunna sininna malaika'e, pura de'na namate Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang saya muliakan. Nabitta sibawa pangulunna malaika'e, yarega to makkeda malaikat Jibril, maledda massahaba Nabitta, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jibril tona tu pale podangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakkeda Jibril napodangngi Nabitta, "Ya Muhammad, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Muhammad, putuo memenni meloe muputuo. Idi umma'na Nabitta, Bapak Ibu yang saya muliakan, passangka memenni atuo tongetta. Tapi aga naseng Jibril, "Fa innaka mayyitun," engka tu cappa'na atuo tongengnge, Bapak Ibu yang saya muliakan, riasengnge amateang. Yang kedua, nakkeda Jibril, "Wahbuba ma syi'ta fa innaka mufariqun anhu." Puji memenni maladdae mupoji. Idi umma'na Nabitta, Pak, Bu, yako engka maladdae ipoji, tapoji memenni. Maladdae ipoji waramparangnge, de' natteangngi agamata. Maladdae ipoji keluargae, de' natteangngi agamata. Tapi aga naseng Jibril ajeppue, "Fa innaka mufariqun anhu." Musti massarang manengngi sininna sewa-sewa ipuji, Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang ketiga, nakkeda Jibril napodangngi Nabitta, "Ya Muhammad, wa'mal ma syi'ta, fa innaka majziyun anhu." Muhammad, pigau memenni melo mupigau. Jama memenni melo mujama. Idi umma'na Nabitta, Bapak Ibu yang saya muliakan, pigau memenni melo ipigau. De' natteangngi agamata makkareso. De' natteangngi agamata lo galungnge. De' natteangngi agamata lo darae. De' natteangngi agamata lo sappa jama-jamang. Tapi aga naseng Jibril, "Fa innaka majziyun anhu." Sipona motoki ri subue, Bapak Ibu yang saya muliakan, lettu liu ri wennie, sininna akka-akka ajewe, sininna kedo-kedo limae, majziyun anhu, nawala maneng tu matti Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi amateangnge, Pak, Bu, pura mancaji taro bicarani Puang Allah Ta'ala. Bahkan naseng anre gurutta Imam Al-Ghazali, ya, 100 essona melo namate tu te, Pak, Bu, engka memenni pabbirittayanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Tapi aja daipodangngi tanrana di, de matu tamatinro pikkiriki leng. Iya mani bangi pikkiriki na de nasempajang. Maka de engka mani ro pole natanrai. Iya. Bapak Ibu ya semua. Nakkeda anre gurutta Imam Al-Ghazali, 100 essona melo namate te, Pak, Bu, engka memenni pabbirittayanna tu Puang Allah Ta'ala. Bahkan naseng anre gurutta Imam Al-Ghazali, 40 essona pura assara, lisu situ paimeng Puang Allah Ta'ala birittayangngi, kada engkani tanrana. Bapak Ibu yang saya muliakan. Bahkan nakkeda anre gurutta Imam Al-Ghazali, pitungngesso melo namate te, Pak, Bu, pura assara, lisu si Puang Allah Ta'ala birittayangngi. Bahkan nakkeda Nabitta Imam Al-Ghazali, siesso siwenni melo'na mate tauwe, pura assara, Bapak Ibu yang saya muliakan, nawereng sitanre Puang Allah Ta'ala. Iyana membuktikangnge, yasengnge amateang, Bapak Ibu yang saya muliakan, pura mancaji taro bicarani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbikke ki ati. Bahkan esso matena tauwe, Pak, Bu. Iya. Esso matena tauwe, nita sitongeng-tongenna iyatu tauwe melo jokkai penjempuna. Nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri laleng Akorang malebbi'na, "Alladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaika, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Iya manandakangngi, Pak, Ibu, makkeda esso matena tu tauwe, nita penjempuna. Seandainya ipitayang manengngi keluargana tauwe, iya ko engka keluargana melo mate, ipitayang manengngi ro penjempuna ko engka tau malasa, na de'ga tau melo makkonra tau malasa. Mitau maneng. Bapak Ibu yang saya muliakan. Nabitta sendiri wettunna nakenna toni kasi lasa, salah siddi ana'na monrangi yaseng Fatimatu Zahra. Nakkeda Nabitta napodangi ana'na Fatimatu Zahra, "Ya anakku Fatimah, suroni tama tamu ina." Nakkeda pangulutta Fatimah, "Niga tamu pole, Mbo? Degaga wita tamu." Nakkeda, "Ya anakku Fatimah, iyana tamu enae passarangi sininna teripojinna tauwe. Iyana tamu ena passarangi ana'na ambo, iyana tamu passarangi ana'na indo, iyana tamu ena riaseng malakal maut." Tasseleng pangulutta Fatimah, Pak. Jadi nita memang tu pale tau melo jokka, Pak, Bu, penjempuna. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina qalu rabbunallah." Iyatu pura puade makkeda, "Iye, idina puakku." Iya. Summa istaqamu, na istiqamah, na nakkatenni messe iye jancinna. Pura maneng itu majjanci ri yolona Puang Allah Ta'ala, Pak. Kega wettu na majjanciki ri yolona Puang Allah Ta'ala, ri wettu melo tamassu mite tajanna lino, aga nasa Puang Allah Ta'ala, "Alastu bi rabbikum?" Mangakuiniga makkeda, "Ya Puang?" Qalu, "Bala syahidna." Iye, wangakuini, Puang. Usabbini. Jadi pura maneng itu majjanci, Pak, Bu. Iya empai, iya. Hampir 17 kali yulangi-langi jancita malo lisu. Kega wettu, ri wettunna massempajangi naibaca surah Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Iyana wettu lisu siki pengeng pakabari jancitta. "Iyyaka na'budu," idi mupa kisompa. "Wa iyyaka nasta'in," idi to mupa killau tulung. Jadi, sewenni de' napaja ipakkabarui janci, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya. Iyana nakkeda Puang Allah, tau makkatenni messengi jancinna. Allazina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu. Na istiqamah, nakkatenni messe jancinna, tatanazzalu alaihimul malaikah. Alla takhafu wa la tahzan. Nita memang tu pale itu malaika'e pole, Pak. Bapak Ibu yang saya muliakan. Aga ipodangi ri malaika'e panjempuna, "Alla takhafu," aja namumitau. Nasaba okkoni, Bapak Ibu yang saya muliakan, nakkeda anregutta panrita, ri wettu moloinna te yasengnge sakaratul maut, okkoni paling dahsyat. Aja namumitau, wala tahzanu, aja namaseri ininnawa. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Engkani onrommu ri laleng suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nakkeda anregutta panrita, okkoni Bapak Ibu yang saya muliakan, detik-detik sakaratul maut yang sangat menegangkan. Iya. Bahkan Nabitta sendiri ri wettunna menghadapi yang namanya sakaratul maut, de' napaja terri anakna Fatimah. Iya. De' napaja mitti wae matanna anakna. Iya mana napaja terri Fatimah, nakuani Nabitta, "Ya anakku Fatimah, aja namuterri, Nak, de' nagaga sussa nole ambo'mu rego purana lo iya sussa yasengnge sakaratul maut." Bapak Ibu yang saya muliakan. Koni monro, Pak, Ibu e, kesimpulanna atuo tongengnge. Iya. Koni monro ipitayang manengngi sininna jama-jama pura ipigau. Iyampai tu Bapak Ibu yang saya muliakan, ko menghadapi sakaratul maut tauwe, amala tamani tu setirki, taniana elo ulleta. Kasi di tomatoa Bapak Ibu yang saya muliakan, melo tonga siminggu ipamadang. Melo siminggu ipamadang. Cau manenni appona monroang. Ini biasa makkedaka, perbedaanna tu ko anana jampang tomatoa siba tomatoa jampang anana, Pak. Iya ko anana jampang tomatoa, biasa cau anana jampangi tomatoanna. Tapi degaga tomatoa cau jampangi anakna, Pak. Iya. Dega tomatoa cau jampangi anakna. Iya mi mega anana cau jampangi tomatoanna, jampangi tomatoanna. Jadi siminggu tongai ipamada. Mammulani cau appona. Nasaba purani nabici, "La ilaha illallah," aga naseng nenena kada, "Appo, amoje tu la ilaha illallah ko maripe mawari to." Nasengi mawari tau. Makkeda sisengi appona, "Nene, magi je depa tajokka?" Makkeda nenena, engka tu tareka-tareka cedde, nakkeda, "Depi gaga tu tajengngi." Nakkeda appona, "Omoto bangkala nene, nreke toni mulao." Nakkeda appo, nene, "We, niloreng tongenna mate appoku." Coba bayangkan, Pak. Koni monro e. Iya. Ipitatta sininna kesimpulan atuo tongenna. Iya, ko passempajangi tauwe, mudah-mudahan mengakhiri hayatnya sesuai dengan jancinna Nabitta, "Man qala fi akhiri hayati la ilaha illallah dakhalal jannah." Mamuare napaccappuri atuo-tuongenna dengan kalimat la ilaha illallah, insya Allah nasijamita jaminanna suruga. Iya. Begitu dahsyatnya nama sakaratul maut. Makkedai denre appona iye lapong tomatoae, engka wita iya kalebihanna nene. Iya ko nasapui tappana pole yase lo yawa nadapi ceppi'na janggo'na, weh, magala ipaimeng. Iya ko pada ko me peccu nyawana, tappa nasapu linrona lo yawa ceppi'na janggo'na, weh, magala ipaimeng. Makkeda siddi pada ranena, iya ko makkuitu pale assitikkeng limanna nene ko melo ni mita peccu. Passika nenena, makkeda luppa jeppa limanna nenena, pacalu nenena, mate calu nenena. Narapi memani wettunna, Pak. Allah takhafu wa la tahzanu. Iya ko makanja amalanna tai, Pak, nakkeda lapong malaika, aja na mumitau. Aja na masirinnawa. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Engkani onrammu ipitangi, Pak, Bu. Le surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Padahal iye malai modala okko lino, Pak, Ibu, nakkeda anre gutta panrita, cinempami tu, Pak, Bu. Cinempami. Iya. Engka anre gutta pura mala sara. Nakaji surah Al-Hajj ayat 47, "Wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun." Ya, bandinganna asseri monri atuo-tuongengnge, Pak, Bu, sibawa okko linoe, nakkeda Puang Allah Ta'ala, siesso okko ahera, 1000 taung okko lino. Siesso okko ahera, 1000 taung okko lino. Iya. Jaji ko sijangngi naseng anre gurutta 24 jam, 24 jam siesso siwenni tekko ahera, 1000 taung okko lino. Jaji ko 3 jangngi tauwe ko ahera, 125 taung okko lino. 3 jammi. Iya. Iya ko naseng Nabitta, umuru'na umma'na ma baina sittina wa sab'in, antara 60-70 tahun, ya. 60-70 tahun, Bapak Ibu yang saya muliakan, dibagi 1000, asselena pale sitaummi sitengnga. Coba bayangkan. Idi mi mega hitungatta, Pak, Bu. Sitaummi sitengnga. Okko lino mala Mala modala, Pak. Yang ya, anre gurutta almarhum, saya kira tidak ada yang tidak kenal. Ko makkedaki Kali Sidenreng, Allahu yarham. Ri wettunna saya terakhir mansere anre gurutta Kali Sidenreng, Pak Bu. Ciddi bawang parilauanna. Nak, illo doangengnga, Nak, illo doangengnga. Pekkogi anre gurutta illo doang. Alena mi jallokangngi laleng. Alena mi pagguruki, alena mi papahaengki masalah. Pekkogi idi bangsana tede napantas illo doang anre gurutta. Nakkeda anre gurutta Kali Sidenreng, illo doangengnga, Nak, illo doangengnga. Saya tidak tahu dalam perjalanan panjang, malampe mupa jokkai, Pak Bu. Nakkeda anre gurutta Kali Sidenreng, malampe mupa jokkaku, de segenna ga iye modalakku. Iya ko hitungan hakekana sitaummi sitengnga mala modala. Iya, ko menurut Nabitta, ma baina sittina wa sab'in, antara 60 70 tahun. Kada anre gurutta Kali Sidenreng, saya tidak tahu. De sekeda genna ga modalakku, Nak. Sekira imaneng harapka tomatoae, Pak. Termasuk alena keluargata almarhum Bapak Ali Mudi, iya tona naharapkangnge. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Iya. Iya ko idi mi melo hitungi siaga malata, Pak Bu, de na siaga malata ipigau. Iya. Wedding jaji 20 taung umurutta, de'pa namakanja paringngerangnge, de'pa namakanja sempajangnge. 30 taung de'pa namakanja sempajangnge, 40 mani taung mappa wedding jaji makanja sempajangnge, belum tentu bere jamaah makanja. 50 taung, 60-na taung, iyampe ko 70 ni, ennenni pulona taung, tau e Pak Bu de nasempajang, kasialan de tu siaga modala'na. Iyana harapanna Bapak Ibu yang saya muliakan. Sininna tomatoa malebbi'e. Nasaba uppanna tauwe nasalaini okko lino, Bapak Ibu yang saya muliakan, namattekka na ri wanua ahera, alam de'pa jolo nairekeng ahera, mappaki ri alam barzakh, alam kubur. Magi yasengnge alam kubur, Pak Bu, alam penantian. Iyanatu istilahna biasa gie makkeda mattampung yanu. Artinya, iyaro tauwe sebelum memasuki alam akhirat, itampungi ri siddi onrong. Natari Puang Allah Ta'ala siddi onrong untuk menuju kehidupan akhirat. Jadi, alam kubur itu adalah alam penantian. Bapak Ibu yang saya muliakan. Na de'pa gaga misseng siaga tana tauwe koe. Tau mappura lalo de'pa gaga salai alam kubur, alam penantian. Penantian untuk kehidupan akhirat. Iyapi engka suatu berita, Bapak Ibu yang saya muliakan, berita di Timur Tengah. Engka ceddi pakkea kiburu di negeri Syria. Syria yang dilanda konflik sekarang. Jadi mega ladde tu pe pengalamanna pakkea kuburu e, Pak Bu. Jadi pakkea kuburu e mani koce mainga. Mega ladde pengalamanna. Engka ceddi pakkea kuburu, dia mendatangi seorang ulama besar di Syria, menceritakan pengalamannya. Naceritai pengalamanna wettunna makkea kuburu. Nakkeda, "Ya Syekh, engka nengka sewa wettu makkea kuburu ka, engka batu loppo de ulle tembusi. Terpaksa wakkatta-kattai iyaro batu loppoe. Sisenna tabbukka iyaro batu loppoe, aga kejadian, ternyata tau pale ise'na ilaleng." Nakkeda pakkea kuburue, "Mitau tokka, penasaran tokka. Saba wettunna tabbukka iyaro batue naseng, Pak Bu, pita janggona siba ceppina iyaro lapong to mate. Kedo-kedo nakenna anging." Nakkeda, "Meka lari, penasaran tokka. Meka monro, mitau tokka. Nasaba kedo-kedo ceppina ro lapong to mate sibawa janggona." Magi ko runtuki okko kuburue makkuaro, de naga. Lari pettiki lisu. Yasengngi naseng mitauka, yaseng wettunna niri anging ceppina siba janggona, liwa patasselekku, mette lapong to mate. Aga naseng lapong to mate, "E padaraneku, poleni ga riasengnge Hari kiamat, hari yang dinantikan. Kamani galino. Manengka tabbukka kuburuku. Iyaro de' lapong to mate tasselettui. Maja nengka tabbukka kuburuku, kamani kapang lino. Nasaba nanti di hari kemudian itu, Pak, Bu. Ya. Setelah manusia dan seluruh makhluk meninggal, diwafatkan, akan dihidupkan kembali. Makanya di dalam riwayat itu, kuburan-kuburan orang-orang yang tidak beriman di Mekah dengan Madinah akan diterbangkan keluar kota Madinah dengan Mekah. Sebab dijamin orang yang dikubur di Mekah dengan Madinah itu dia ahlu surga. Nih. Nakkeda de' lapong to mate, "Saudara, kamani galino?" Nakkeda, "De'pa, saudara." Nakkeda, "Melo tulunga pale, tutu pale penga kuburuku." Begitu ditutup kuburnya, dia tidur seperti orang yang tidur di malam hari, Bapak Ibu yang saya muliakan. Ini menandakan bahwa alam kubur adalah alam penantian. Tania apa? Kehidupan akhirat nanti setelah alam kubur. Iya mpe nakkeda Nabitta, engka mopa tu tellu kekuatanna te, Pak, Bu. Kekuatan, saya kira hadisnya sangat masyhur, sadaqatun jariyah, ko engka sumbanganna ko masigie, sumbanganna ko sikola agamae, sepanjang ipake tu masigie sikola agama, mannennungeng lettu amala'na. Mannennungeng. Makanya orang-orang Arab itu, Pak, Bu, ya, beda memang itu pe pemahamatta diasengnge bawa to mateta sibawa Ara'e, Pak. Ya. Ternyata iyaro Ara'e, iya ko nabagi waramparanna, Pak, Bu, napatujui alena sibawa benena. Iya ko pura nabagiang maneng waramparanna ana'na, napodangngi ana'na, kadana, "Iye galukku sipetae, iye dare'e sipetae, tawana indo'mu bawa to matena, iye tawaku bawa to mateku." Ternyata beda pemahamatta diasengnge bawa to mate sibawa Ara'e, Pak. Kenapa bisa? Iya mani ya wissengnge ketika terjadi krisis di Indonesia 99. Engka ciddi tomatoa, Pak, Bu, menre bolae bawa di sikompe. Bawa di sikompe. Utanai. Le. Iya. Kenapa kita bawa uang banyak sebegini? Uang cash lagi. Dia bilang, "Siruntu ka na okko toe na siddi pelajar dari Bali, dia mengatakan kehabisan uang. Ya, saya dengar Bali itu bukan tidak banyak orang Muslim di situ. Iya na diku nae melo ka wakkapekeng meka sumbangkan iya nanae supaya lisu dakwakan Isellengnge. Sepanjang dia mendakwakan Islam, saya juga mendapat pahala." Coba bayangkan, Pak. Hebatnya orang-orang Arab itu yang namanya sedekah. Yang kedua, degaga de nissengi, Pak, Bu, jam terbesar di Mekah, di atasnya Ka'bah, di bawahnya hotel bintang tujuh, tiga, tujuh hotel di situ berjejeran, itu adalah wakaf. Wakaf Saudi ditujukan kepada orang tuanya Raja Abdul Aziz. Hebatnya, karena dia memahami sadaqatun jariyah. Iyana appalatta tongengngi, iyami appunna tette di Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya yanrewe anu cappumi, iya pakewe lettu sope anu tedde manengmi. Bapak Ibu yang saya muliakan. Tapi iya monroe, apa yang kita sedekahkan, apa yang kita sumbangkan, iyana kekuatanna, nappunnai tauwe selama di alam penantian. Bapak Ibu yang saya muliakan, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakum. Ilmun yuntafa'u bih. Yasengnge paddissengeng makkeguna, Pak, Bu. Tania makkeda mappaguru pa tauwe, tania makkeda maccarama pa tauwe, tudangngi okko pangka-pangkae, maccoritaki siji selletta, magguru me ipagguru baca-baca sempajang, ipagguru massempajang, namacca massempajang, sepanjang naamalkan, kita mendapatkan pahala, pahala ilmun yuntafa'u bih. Dan yang ketiga, waladun shalih yud'u lah. Ini waladun shalih, Pak. Jadi tellu motu kekuatan, Pak. Biasa engka tau makkeda, "Iya degaga anakku manrasa na matu pasir munri." Nih. Dena gaga millau doang. Iya mpe tellu napau Nabitta tu, Pak, Bu. Tiga kekuatan besar. Iya ko degaga wija-wija nalengngi Puang Allah Ta'ala, Kake lalalo engka waramparatta mancaji sadaqatun jariyah. Bapak Ibu yang saya muliakan. Nasaba magai? Uppanna malliwenna ajeta tu dari alam barzah, alam kubur, tama ri alam mahsyar, yauma yafirrul mar'u. De'na gaga siwewetai, Pak. De'na newetai pada ronena, de'na newetai keluargana, de'na newetai silessurenna, de'na newetai benena, de'na newetai ana'na, ambo'na de'na ga. Nafsi, nafsi. Iyampai pura itanai Nabitta, Pak. Ya Rasulullah, amoga idi matu tewai toi keluargata kuasa ri monri. Nakkeda Nabitta, tellu onrong, amu ya de tulle mewe keluargaku. Tellu onrong, Pak. Nabitta de nulle mewe keluargana, apalagi di. Nakkeda Nabitta, tellu onrong, de gaga tau mulle mewe keluargana, tasseleng maneng tauwe. Ketika berada indal mahsyar, di padang mahsyar, Bapak Ibu yang saya muliakan. Siaga ittana te ri padang mahsyar, Pak, Bu? Iya, kokkoi padang mahsyar, engka mo ukuranna wedding narekeng anre gutta panrita, nakkeda anre gutta panrita. Kalau di padang mahsyar, ittana te ipatojo, tajengngi ketetapanna Puang Allah Ta'ala, khamsuna alfu sana. 50.000 taung. Jadi ko 50.000 taung ikali 1.000. Karena siesso okko ahera, 1.000 taung okko lino. Jadi ko hitungan-hitungan 50.000 taung ikali 1.000-i, siaga ne tana te patojo, Pak. Tasseleng maneng tau. Nakkeda anre gutta panrita, tellu tahap, ya, pemeriksaan indal mahsyar. Kalau di padang mahsyar, Pak. Tahap pertama, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Iya jolo tahap pertama, Pak, Ibu, iya ko engka maneng te ri padang mahsyar, berangkat dari alam kubur menuju ke padang mahsyar, yang pertama iparessa as-shalah. Engka muga sempajang. Jadi modal pertama tu, Pak, Bu, sempajang. Nigi-nigi tau dega sempajanna, masesse mannennungeng. Iya mpi aseri monri nakkeda anre gutta panrita, mega tau nasessa alena, Pak, Bu. Iya. Yasengngi mega sempajanna, lebbi pa nasessana alena. Ri wettu itaneanna te sempajanna. Iya, engka sebbo sempajanna. Iya, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Malaika, alai sempajang sunana, muteppangengngi sempajang wajina." Iya mpai sesungguhnya, Bapak Ibu yang saya muliakan, iya tu keuntungatta idi, okkoi sempajang sunnae, Pak. Iya tu modalatta idi, okkoi sempajang wajie. Jaji itu sempajang wajie, Pak, Bu, seandainya padangkang, modala'mi itu, tania pa keuntungan. Modala'mi. Jaji itu sempajang lima wettue, subuh, loro, assara, magaribi, isa, modala'mi itu, Pak, Bu. De'pi ga keuntungangnge. Kenri monro keuntungangnge. Sempajang sunna qabliyah dua rakaat sebelum subuh. Okko itu monro keuntungangnge, Pak. Iya mpe nabandingkangngi Nabitta nakkeda, iya ko meko bandingkangngi lino, khairum minad dunya kullaha. De gangkana lino, Pak, Ibu e. Keuntunganna sempajang sunna subuh e, qabliyahna. Jadi ko monro keuntungangnge, Pak, Bu. Loro makkato, ya, assara dan lain seterusnya. Jadi, iparessa jo sempajang. Awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Sempajanna jo iparessa. Lolosi sempajang, Pak. Nakkeda Nabitta, iyana iya paling khawatirkan, amo keluargaku de tulle mewai. Ketika kapan? Melona ipatarima tauwe amala'na, Pak, Bu, kitta amala'na. Ya. Faman utiya kitabahu biyaminihi, nigi-nigi tarimi kitta amalanna lima atau micawa mannennungeng. Wa man utiya kitabahu bisyimalihi, nigi-nigi tarima kitta amalana lima abio, terima mannennungeng. Tapi perlu diingat, Pak, Bu, amala manitu stirki okkoe. Iyana naseng Nabitta, tasseleng maneng tauwe. Ri wettunna melo ipatarimai kitta amala'na, ya. Engka mogi lima ataunna tarimai atau de. Coba bayangkan, Bapak Ibu yang saya muliakan. Tahap yang kedua. Tahap yang ketiga naseng Nabitta, indal mizan. Ri wettu yalenna amala'na tauwe, namelo naitimbang, matana moga amala'na tau de. Jadi denre, ipaterimaiammi te amala'na, Pak Bu. De penelisseng, makkeda maga tanana timbangenna amala'mu. Iyapi nakkeda Nabitta, tahap selanjutnya melo itimbang amala'e. Tellu pattarona anre gurutta panrita yasengnge amala itimbang, Pak. Yang pertama nakkeda anre gurutta panrita, amala'e memang tu pale itimbang. Amala'e memang. Jadi sininna appalatta okko lino, Pak Ibu e, iyanatu naitimbang. Iya, tapi engka appalattu, Pak Bu, wedding jaji yasengnge madeceng, tapi maringeng timbangenna. Iya. Yang kedua, nakkeda anre gurutta panritae, tauwe memang pale itimbang, ipenre ko timbangengnge tauwe. Dega lebana ko mattimbang gabai tauwe. Ya, ipenre tauwe ko timbangengnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La ta'ti yaumal qiyamati rajulun." Engka matu nengka seri monri siddi tau. Ya. Tau mawessa, azimun kabirun. Maraja taunna, Pak Bu. Menre timbangengnge. Yasengngi matana timbangenna, aga naseng Nabitta, matanekengngi timbangenna panni'na lalie na timbangenna to marajaie. Magai? Wedding jaji amalanna kurang, Pak Bu. Ye. Jadi nakkeda Nabitta engka tau matu aseri monri tu maraja irita taunna. Ya. Tapi magi pene timbang, matanakengngi panni'na lalie na timbangenna. Iyampe ko lino, Pak Ibu, de wedding yukkuru tette ko, oh, maraja ni tau na magala ni ro kapang massempajang, belum tentu. Iyaro mabiccu makuttu kapang massempajang, belum tentu. Mega tau maraja taunna, Pak Bu, tapi matana nakkajena ro masigie. Iya. Mega tau maraja tubunna, tapi de nulle pigaui sempajangnge. Iyana naseng matu Nabitta seri monri, matanakengngi timbangenna panni'na lalie na timbangenna iya tau marajae. Yang ketiga, nakkeda anre gurutta panritae, kitta amalang, catatang amalangnge timbang. Jaji, iyako purai iperhitungkan tu sempajangnge, Pak Bu, makanja'ni sempajanna, ya, iwerenni catatang kitta amalanna. Nakkeda anre gurutta panritae, 99 lampa catatanna amala'na iyatu tauwe. Iwereng matu ko seri monri. Iyana wettue tasseleng maneng tauwe, Pak. Nakkeda anre gurutta panritae, onro tasselenna tauwe naturungi puse. Engka tau naturungi puse gangka kacing-kacing, engka tau naturungi puse gangka posi, engka tau naturungi puse gangka allong, engka tau nange ri padang mahsyar, rituru puse'na, nasaba nataro seleng. 99 lampa, melo irita amala'na siaga tana'na. Ternyata naseng Nabitta ri, purana itimbang iye amala'na, kitta amala'na, 99 lampa, megangngi amala'na makapae na iya mawessae. Maringeng timbang decenna. Megangngi makapae. Iya. Aga irita ko aga senna, engka tu nagabae kapana ripari karung, 10 karung no, sitoppo-toppo nabawa oto laba rumai. Me napake mattunu aga senna te. Ternyata maringeng pale timbanganna. Tapi naseng Nabitta, Pak Bu, kelebihanna umma'na Nabitta. Ri wettu itimbanna 99 lampa iye, maringeng timbang decenna, ceddemi timbang decenna, iwerengngi kartu umma'na Nabitta. Siddi kartu itimbangngi amala'na denre maringengnge, matanakengngi siddi kartu naiye timbangeng amala'na maringengnge. Matana timbangenna umma'na Nabitta. Sekalinna ibukkai, aga tulisanna ilaleng? Ternyata oki'na ri lalenna iyaro kartue kalimat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Iyana patanaki timbangenna amala'na umma'na Nabitta, Pak. Sininna tomatoa malebbi kikiat. Yang kedua, Iya wedding patanaki timbanganna amala'na tauwe naseng Nabitta, Pak Bu, yaitu kalimat la ilaha illallah. Itu pe kalimat la ilaha illallah, Pak Bu. Iya tu matu patanaki timbangetta ri padang mahsyar. La ilaha illallah. Iya penda kata, afdalu zikri bi an la ilaha illallah. Iya. Sikanja-kanja sikri, ini kalimat la ilaha illallah. Iya penda kata Nabitta, man qala fi akhiri hayati, denre podangngi, nigi-niga mala paccappureng kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah. Iya. Yang kedua, nakkeda Nabitta, lakkinu mautakum bi an la ilaha illallah. Lakkinu mautakum. Bimbingi to matemu, bacai kalimat la ilaha illallah. Cuma nasa anre gurutta panrita, Pak Bu. Dua pemahamanna anre gurutta panrita riaseng bimbingi to matemu, bacai kalimat la ilaha illallah. Iyana biasa yappangewangi ko tengngana masyarakat e. Ka biasa siddi keluarga, Pak Bu. De'pa naidio tomatoanna, mallagai anakna, mallagai anakna, deang siba dia adinna. Adinna cia talkingi tomatoanna ko kuburu e, adeanna melo talkingi. Berdasar dari pemahaman, lakkinu mautakum bi an la ilaha illallah. Saya perlu beri penjelasan ini, Pak Bu. Nasaba iyana haddesa e, ya. Dua pattarona anre gurutta panrita, iya tona persoalangnge mencaji perselisihan ko tengngana masyarakat. Sampai engka biasa kasi imang ragu. Apa magi pura makkeda sala batemu Pu Imang. Iya. Menang ke mabbaca talqin ko kuburan de gaga dasarna. Mabbua-buamu pun bid'ah itu. Amu iko madosa to Pu Imang. Tasila Pu Imang. Padahal yang namanya talqin itu, Pak Bu, dua pemahaman anre gurutta panrita. Ini perlu diperjelas supaya de tu massasa pada idi. Berdasar dari hadis ini, lakkinu mautakum bi an la ilaha illallah, bimbingi to matemu bacai la ilaha illallah. Yang pertama, nakkeda anre gurutta ulama Malikiyah, yasengnge to mate kue sakaratul maut, orang menghadapi sakaratul maut. Bimbing laloi baca kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nakkeda anre gurutta ulama Syafi'iyah, de, yasengnge mautakum beda dengan sakaratul maut. Yasengnge mautakum to mate. Yasengnge to mate, ibimbing lapong to mate, purapi ikuburu, mappai ibacangeng talqin, ibimbing. Nengkalinga gara lapong to mate yawa tanae. Degaga panrita, Pak Bu, massakkakengngi haddese'e, nakkeda Nabitta, amo seppa-seppa sandala'na pabbawa to matewe tu, nengkalinga to lapong to mate ala kuburu. Amo seppa-seppa sandala, apalagi suarana. Iya ko ibacangngi ananae akorang ri wettu engkana mittampu emma'na, nengkalinga gara lapong anana. Nakkeda anre gurutta panrita, nengkalingani ri wettu purana iberrung ero ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dalam kubur, ri wettu purana laitaneng lapong to mate, ya, selesai, Allah menurunkan arwahnya, mempertemukan di alam kubur. Pada saat itu pertemuan arwah dengan jasadnya kembali di alam kubur, iyana wettu nakkeda anre gurutta ulama Syafi'iyah, lakkinu mautakum. Talkingini, talkin dalam arti bimbinni to matemu. Berangkat dari dua pemahaman ulama ini, maka posisi imam itu, Pak Bu, menjadi dua. Iya ko engka makkada taniana talking ibaca koro, tapi parello doang mani, maka posisi imam yang terbaik ko ki Indonesia, munri timurangi mangolo wattang. Karena doa yang terbaik dipanjatkan menghadap ke kiblat. Tapi iya ko talkin, yasengnge talkin ibimbing siulolappi tauwe, Pak Bu, maka posisi imam berada di sebelah barat, siulolang lapong to mate. Iyana riaseng talkin. Jadi dua pemahamanna anre gurutta panrita itu, yasengnge talkin, Bapak Ibu, yaseng. Mage, nasaba iyana matu berakkangngi timbangengnge indal mizan. Kalimat la ilaha illallah. Bapak Ibu yang saya muliakan. Dua kalimat beratkan itu timbangengnge. Ya, nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, kalimatani habibatani ilar rahman, dua kalimat maladde napoji Puang Allah Ta'ala, khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan. Maringan naleppareng lila, tapi matana timbanganna, yaitu kalimat subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah, Bapak Ibu yang saya muliakan. Jangankan tanaki timbangi dua kalimat, Pak. Kanengka anre gurutta Imam Ahmad bin Hambal. Dia menceritakan peristiwa yang dialami. Nakkeda anre gurutta Ahmad bin Hambal, engka nengka sewa wettu de wissengngi manengka muddani ladde ka lo siddi kampong. Yang maksud yang di kampung yang dimaksud Imam Ahmad di sini adalah negeri Baghdad yang ada di Irak. Wisseng naseng dega keluargaku koro, wisseng dega sijikku. Ahmad bin Hambal, dia lahir di negeri Yaman. Dan dia berangkat menuju ke Baghdad. Nakkeda wisseng dega keluargaku, wisseng dega sijikku, manengka muddani ladde ka koro kampongnge. Maka berangkatlah pangulutta Imam Ahmad bin Hambal, Pak. Lettui ri Baghdad, degaga bola nissenna nonroi lettu, matteru tama ilaleng masigie. Yapita anre gurutta Kali Sidenreng, puraki napasangi nakkeda, iyako engka kampong mulaui, degaga sijimmu, degaga keluargamu, degaga tau missako, atteruko tama masigie. De nametta iya tu engkana tau missako ku ilaleng masigi. Assissengenna te ilaleng masigi, Pak Bu, nakkeda ta fashhadu lahul iman. Sabbi tau makanja maneng teppana te ilaleng masigi tu. Massupi matu, mapawedding engka kurang teppana nalai sandalana tau. Massupi, tapi ku ilaleng masigi makanja teppana tu. Iya, tapi ko massui, wedding jaji engkana kurang. Napitte-pitte memang ni sandala kanjai nasapi anunna. Fashhadu lahul iman. Jadi anre gurutta Ahmad bin Hambal langsung ke masjid. Pura massempajang Isya, terpaksa nala doko-dokona pangulutta Ahmad bin Hambal, nalokko sunna masigie, parebba-rebba lekkana, narencana me mabbenni. Tappa iruntu ko pajaga masigie. Ya Syekh. Kalau orang Arab itu orang tua, Pak Bu, dipanggil Syekh. Dia tidak kenal. Inilah namanya Ahmad bin Hambal. Dia diseng pajagana masigie. Makkeda iyana tauwe panrita loppo. Begitulah ulama, Bapak Ibu yang saya muliakan. Dia tidak suka dikenal, tapi namanya dikenal di mana-mana. Jadi, de nisseng makkeda pangulutta pi Ahmad bin Hambal. Nakkeda, "Ya Syekh, de nawedding mabbenni to ko masigi, assuki." Nalai kasi doko-dokona pangulutta Ahmad bin Hambal, nassu ko pacciri-cirina masigie, matengngangi liu-liuang kasi pajagana masigie, pura nagonci masigie, ko engka mupi tomatoa. Syekh, ammubirina masigie, de to nawedding tena monri mabbenni, salaiwi. Terpaksa nala si kasi doko-dokona anre gurutta Ahmad bin Hambal. Nabiccang lo ri anae, dondong madde. Sikira-kira 100 metere, engkaro pale pabbalu-balu, gardu-gardu yolo ri masigi, perhatikangngi anre gurutta diusir. Dan dia tidak tahu juga kalau inilah yang namanya Ahmad bin Hambal. Nalellung. Nakkeda, "Ya Syekh, ya Syekh, kenro ki melo lao?" Nakkeda, "De wissengngi," nakkeda, "kenro ka melo. De to wisseng keda kenro ka me mabbenni. De to wisseng keda magu melo ladda lokko kampongnge. Nawisseng dega sijikku, dega keluargaku, dega to missengnga." Nakkeda denre lapong pabbalue yolona masigie, "Ya Syekh, dega tamelo mabbenni ko bolaku. Tapi engka mitu pensyaratang. Okko bolaku ya Syekh, siddimi tau bawang nala liu. Iyako engka liu musti engka tudang. Iyako engka tudang musti engka liu ciddi. Siselleki liu ya Syekh." Nakkeda anre gurutta Ahmad bin Hambal, "Taroni, Nak. Daripada degaga wisseng keda kenro ka lao." Terpaksa lisu pangulutta Ahmad bin Hambal. Giliranna jo pangulutta Ahmad bin Hambal, parebba lekkana. Naperhatikangngi ro pale punna bola anre gurutta Ahmad bin Hambal. Mappanna runtu pabbalu-balu, pabbalu roti, mallama roti, Pak Bu, siponengngi nalama rotinna, de nengka naleppa pole lidana, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Jadi biasa ko ilami rotitta beppata, jadi tappa ingerang, engka moga tau mangelli baja. Lisu mugi modalae. De toga tu matakko mi maddoja. Coba bayangkan, Pak. Nakkeda Pangulutta Ahmad bin Hambal, mappakuruntu pabbalu, siponangngi nalama rotinna de nengka naleppa lilana. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. De najaji matinro Pangulutta Ahmad bin Hambal. Motoi Pangulutta Ahmad bin Hambal, tanai denre iya lappo tu pabbalu e. Nakkedana, siattaunni mujama iya jama-jamang. Nakkeda denre lappo pabbalu, ya Syekh, kurang lebbini 10 taung ujama jama-jamang. Nakkeda, makkaleggaro batemu nak caramu lame rotimu? Nakkeda denre pabbalu, iye, makkalero caraku ya Syekh. De nengka naleppa lilaku, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dan seluruh hajat dan kebutuhan saya sudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali satu, ciddi bani naseng de napamole minasaku Puang Allah Ta'ala. Nakkeda Anre Gurutta Ahmad bin Hambal, agarona? Nakkeda pabbalu roti, ya Syekh, pura kami lodo ri Puang Allah Ta'ala. I Puang, aja tale taro-tarota, kecuali tapasiruntuka siddi panrita battoa yaseng Ahmad bin Hambal. Tasela Pangulutta Ahmad bin Hambal. Parellodoanna napalei pabbalu rotie, mobbika okko kampongnge. Parellodoanna ne pabbalu rotie, hadirkanga okko kampongnge. Nabissa dega keluargaku, menangka macinna ladde kalo okko kampongnge. Napakkei Pangulutta Ahmad bin Hambal pabbalu roti, terri Pangulutta Ahmad bin Hambal. Nah, Allah sudah mengabulkan doamu. Sayalah sesungguhnya ini Ahmad bin Hambal. Terri pabbalu roti, Pak Bu. Ternyata malam itu Allah telah mengabulkan doanya, mempertemukan dengan ulama besar yang namanya Ahmad bin Hambal. Berkat kalimat subhanallah walhamdulillah. Terakhir, Bapak Ibu yang saya muliakan, iyo dittanaki tu amala indal mizan, Bapak Ibu yang saya muliakan, nakkeda Anre Gurutta panritae, khuluqul karim, akhlak dan perilaku yang baik. Perilaku yang baik, Pak Bu, sininna tu jama-jama decetta, hadirki mattaksiah lalenna iye wennie, ibantu tauwe, iye tu wedding tanaki manengngi pappidecengnge ri indal mizan, Bapak Ibu yang saya muliakan. Salah satu contoh akhlakul karimah, Pak, ternyata dampaknya bukan saja akhirat, juga berdampak di dunia ini. Engka nengka Anre Gurutta Syekh Mutawalli Sya'rawi, seorang pakar tafsir di Timur Tengah. Waktu itu dia masih mengajar di Madrasah Ibtidaiyah. Alena Anre Gurutta iye mulai dari bawah mengajar di Ibtidaiyah sampai menjadi seorang ulama besar. Engka nengka pada-padanna guru makkutana ko alena. Nakkeda, "Ya Syekh Sya'rawi, de' wissengngi magi na de'no melo genna gajikku. Pene tattamba gajikku, pene tattamba tu kebutuhanku, pene mega tu inrekku." Iya. Jadi, iya, diala pelajaran Bapak Ibu yang saya muliakan. Kada pene duppaki gaba, pene de'na melo genna iyaro gaba iduppai. Iya. Ternyata naperhatikan pe Anre Gurutta Syekh Mutawalli Sya'rawi. Iya denre guru e, Pak, Ibu e. Iya nallisu tauwe terakhir pembelajaran, iya tu riolo kapuru mopa kasi napake guru e. Kamakko ke spidolna. Riolo ka kapuru mopa. Barassing mana guru natamai kapuru inge'na. Ya. Iyaro pe sibawa Anre Gurutta Syekh Sya'rawi, iya nallisu tauwe, napuluni kasi ero kapuru poloe. Naka daripada masolangngi kapuru e de'ga pake guna, napulungi nabalo bolana, napake ko bolana. Nakkeda Anre Gurutta Syekh Mutawalli Sya'rawi, coba-coba gare'na, aja muala kapuru polo. Aja muala fasilitasna sikolangnge, mupake ko bolamu pribadimmu. Iya. De' mariga ko fasilitasna sikolangnge, ipake untuk assikolangnge. Misalnya laptop na ibalo bola ipake urusan sikola matu de' mariga, tapi aja napake untuk pribadimu. Napodangngi de'. Aja nama coba-coba gare iulangnge, aja mala kapuru. Natahang tongeng. Mulai hari pertama, hari kedua, de'na naperra, de'na ala kapuru. De'na pulung iyaro kapuru e. Ternyata satu bulan kemudian kembali ke Syekh Sya'rawi. Ya Syekh, betul. Ternyata gajikku genne'ni. Genne'-genne'ni gajikku. Desa pene menre tunjangekku, pene menre tinrakku. Ya. Pene de nagenna kebutuhanku. Tapi alhamdulillah sekarang ternyata genne'ni kebutuhanku ya Syekh. Inilah yang menyebabkan, Pak Bu, akhlak perilaku kita di dunia ini. Tania bang makkeda natanaki timbangannya indal mizan, tapi dampaknya di dunia ini sangat berpengaruh. Olehnya itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, tiga amalan yang nasang de gutta panrita perlu diperhatikan, yaitu indal mizan, kalimat la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah, dan akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Iyana wedding tanaki amalae. Mudah-mudahan alena keluargata siji saletta almarhum Bapak Alimuddingnge, engka napunnai kalimae, engka napunnai parilakue, sampai insya Allah ketika kita berada bertemu indal mizan, matanakangi timbanganna ri asri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu yang saya. Olehnya itu alena keluargata almarhum Bapak Alimuddingnge, engka mupi di alam penantian, alam kubur, sekira harapanna seandainya rite Pak Bu, pada-pada denre harapanna anre gutta kali Sidenreng. Na, illo doang angana, illo doang angana. Saya tidak tahu dalam perjalanan panjang, genne moga amalakku atau de. Ina harapanna alena tomatoatta keluargata almarhum Bapak Alimuddingnge, wajar ko mitti matae keluargana Bapak Ibu yang saya muliakan ko mateangnge, wajar ko massinyawe nasaba rupa tauki, tapi sikanja-kanja tau mitti we matanna, massinyawana, de napaja maddarari ri uluna Puang Allah Ta'ala. Millo doangengngi alena tomatoatta almarhum keluargata Bapak Alimuddingnge, nengka insya Allah wedding salama ri alam penantian. Lebbi-lebbi papaimeng ri wettu engka tamaneng ipasipulung indal mahsyar, di padang mahsyar yang kita berdiri 50.000 tahun. Mudah-mudahan alena keluargata almarhum Bapak Alimuddin, insya Allah napassalamai Puang Allah Ta'ala, ipatarimaiang sininna amala decenna, yaddampengi sininna atassalanna, tapi iya meloi nita Puang Allah Ta'ala asabbarakenna keluargana Bapak Ibu yang saya muliakan, ri wettu engkana icoba iye paccobae, iyanatu nakkeda anre gutta panritae, "Ma min mihnatin illa wa fi tiyatiya minha." De tu gaga paccoba napaturu Puang Allah Ta'ala ri siddi atanna, Pak Bu, iya ko engka sabbara tarimai paccobae, iwerengngi wala i deceng ri yolona Puang Allah Ta'ala. Mamare alena keluargata almarhum Bapak Alimuddin nasere pammase selamakeng. Mari kita menutup acara takziah kita dengan bermunajah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuarei passalama alena almarhum keluargatae, yaddampengi sininna atassalanna, iwerengngi asabbarakeng lao ri sininna keluargana untuk tarimai paccobana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi almarhum Alimuddin Syaudillahi. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma awsil ma qara'tana ila ruhi almarhum Alimuddin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal amalahu waghfir dzunubahu wa taqabbal salatahu wa qiyamahu wa qu'udahu wa sujudahu wa syukrahu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamhu wa afi anhu. Allahumma arhamhu wa afi anhu. Allahumma arhamhu wa afi anhu. Allahumma ij'al qabrahu raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hafratan min hafratin niran birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al usratahu usratan salihatan wa du'a alaihi wa sabiran bi hadzihil musibati allazi ibtalahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana inna nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Fatihah. Iyyaka na'budu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahu yatawallas shalihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.